Vegagerðin, góðan daginn. Umferðarþjónustan sér að miðla upplýsingum til vegfarenda í sambandi við færð og veður á vegum. Á Öxarfjarðarheiði það eru 4 metrar á sekúndu. Það gæti verið hálkublettir á leiðinni, það eru kannski bak við eyrað. En á bara venjulegum bíl þá á þetta bara að vera voða fínt. Fólk hringir inn til okkar, við getum verið að fá upp til 3000 samtöl á dag. Við sendum út tilkynningar á fjölmiðla, við svörum fyrirspurnum í tölvupósti, Twitter, Facebook og reynum bara að svara öllu því sem að vegfarendur þurfa að spyrja um. Fólk oft að skipuleggja ferðalög, þarf að komast milli landshluta og eins innan höfuðborgarsvæðis og annað. Þannig að það mikilvægt að geta fengið áreiðanlegar og góðar upplýsingar. Þjónustan hefur aukist með nýjum miðlum eins og Facebook og Twitter sem voru ekki áður. Hér áður var þetta fyrst og fremst bara í síma. Algengasta spurningi sem við fáum hvernig ferðin á heiðinni. Og þá fólk svolítið að gleyma að það fleiri en ein heið á Íslandi en það þá Hellisheiði sem við verðum að spyrja. Það gera sér ekki allir grein fyrir því að þjónustan náttúrulega hérna á Ísafirði sem skiptir reyndar engu máli því að við segjum yfirleitt að við svörum fyrir allt landið. Skrýtnustu símtölin í raun þegar okkur ruglað saman við annaðhvort vinalínuna eða Rauða krossinn og aðra línur og fólk hefur verið að hringja og spurja til dæmis út í sjúkdóma og annað slíkt. Það hringdi inn bara fyrir nokkrum dögum út af COVID. Maðurinn var með COVID og hvað ætti hún að gera? Getum við gert eitthvað í þess að rosalega mengun inn í Múla? Skemmtilegasta við starfið þegar það vitlaust að gera. Í Ólafsfjarðarmúla. Þá allt á útofnu, allir á taugum, hlaupandi Mér finnst alltaf gaman, ég veit ekki af hverju. Ég skal koma sem skilaboðum áleiðis og vita hvort við getum ekki fundið út úr því. Takk fyrir að láta okkur vita. Góðan dag, bless, bless. Flestir eru bara að leita sér upplýsingar, jafnvel einhverja daga fram í tímann. En svo náttúrulega mikið ábendingar og alls konar kvartanir. Og ábendingar fara yfirleitt þá til vaktstöðvar sem kemur síðan áfram á eftirlitsmenn sem að skoða á vettvangi. Við erum í fullu starfi við að svara í símann og það enginn að trufla okkur þó að hringja og spyrja skrítinna spurninga færð. Við erum alltaf tilbúin að reyna að hjálpa og svara eins vel og við getum.